Vladimir Putin lendab juba teisipäeval Pekingisse ja ootab Xi Jinpingilt selget abi sõjas Ukraina vastu. Ja siin ilmusid kahjuks mitte eriti rõõmustavad uudised. New York Timesi andmetel jälgis Vladimir Putin väga tähelepanelikult Donald Trumpi visiiti Pekingisse ning Kreml nägi selles uusi võimalusi. Millised need võimalused on, arutame koos teiega selles saates. Sest vastus sellele küsimusele seletab üldse kõike, mis praegu toimub ja selgitab, mis edasi saab. Ja ka seda, miks Trump tulles tagasi Pekingist ei teinud ühtegi uut avaldust Venemaale surve avaldamise kohta, et lõpetada sõda Ukrainas. Minu nimi on Aleksei Petši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige see YouTube'i kanal ja pange videole like. Ja kirjutage oma kommentaar selle video alla, kas praegu või saate lõpus, sest see on YouTube'is sisu levitamise jaoks väga oluline. Olen teile selle eest tänulik. Ja lisaks sellele liituge minu Telegrami kanaliga Petši News. Link sellele on selle video kirjelduses. Nii et alustuseks toon kohe välja olulise tsitaadi ajalehest New York Times. Venemaa väärtus Hiina jaoks kui usaldusväärne energiaallikas kasvas pärast sõda Iraanis. Siin on see keskne tsitaat. Et mõista kõike, mis praegu toimub ja mis hakkab juhtuma lähinädalal. Vaadake, Hormuzi väin Lähis-Idas on suletud. Nafta liigub Pärsia lahest välja, kuid väga suurte katkestustega. Ja Hiina ostis naftat peamiselt just sealt. Brenti nafta hind on üle $100 ja seni pole mingeid märke hinnalangusest. Selles olukorras on Venemaast saanud Hiina jaoks praktiliselt ainus suur nafta ja gaasi tarnija. Torujuhtmed läbi Siberi töötavad, nagu te aru saate, ilma igasuguste Hormuzi või Suessi kanaliteta. Ja Vladimir Putin lendabki Pekingisse just selle trumbiga. Kuni Iraan on blokaadis, on Venemaa valmis lihtsalt üle ujutama Hiinat oma odava nafta ja odava gaasiga. Mida Vladimir Putin pakub Xi Jinpingile? Siin on kohe mitu punkti. Esimene ja peamine, energiavarude küsimus. Täiendavad nafta ja gaasi kogused, mis liiguvad täielikult mööda maismaad, vältides igasuguseid mereteid. Ja vajadusel on Vladimir Putin, nagu te aru saate, valmis rikkuma kõiki piiranguid ja kauplema isegi endale kahjuks, peaasi, et Pekingi ees pugeda. See ongi see, mida Hiina praegu vajab. Hiina ei saa endale lubada majandust ilma stabiilsete energiakandjate tarneteta. Ja nüüd tuleb Putin ettepanekuga. Kuulge, me oleme teie usaldusväärne tarnija. Me anname teile allahindlust. Me lihtsalt uputame teid selle odava nafta ja gaasiga. Me oleme valmis teid teenima, aga meil on vaja teie abi sõjas. Mida veel Putin saab pakkuda? Teiseks, need on sõjalised tehnoloogiad. Ükskõik, kuidas see ka ei kõlaks. USA asevälisministri Kurt Campbelli andmetel, kes varem suhtles väljaandev Axios, tarnib Venemaa Hiinale allveelaeva ja raketitehnoloogiat. Hiina annab vastutasuks Venemaale pooljuhte ja komponente, mis aitavad lääne sanktsioonidest mööda hiilida. See on väga oluline moment. Miks ma alguses ütlesin, et Putin jälgis seda Trumpi ja Xi tippkohtumist väga tähelepanelikult? See vahetus jätkub Venemaa ja Hiina vahel ning Putin sõidab seda kinnitama ja laiendama. Ja nüüd selle loo kõige kurvem osa. Varem teatas Donald Trump suurejooneliselt, et USA on laiendanud Hiina võimalusi osta pooljuhte ja videokaarte Ameerika ettevõttelt Nvidia. Seetõttu ei tasu imestada, et Venemaal on hiljem, hoolimata lääne sanktsioonidest, juurdepääs mikrokiipidele. Kolmandaks, Ukraina küsimus ja just siin algab kõige olulisem. Trump oli Pekingis ja rääkis Xi Jinpingile, et me tahame Ukraina sõja lahendamist. Ta ütleb, et selles soovis olime ühel meelel. Putin sõidab Pekingisse ja räägib Xi Jinpingiga, ma arvan umbes järgmist. Siin on meie tingimused lahenduseks. Me oleme valmis. Peking kuulab justkui mõlemad pooled ära ja teeb siis otsuse, mida läänele edastada. Just sellepärast on visiitide järjekord. Kõigepealt Trump, siis Putin, nii oluline. Hiina kogub mõlemalt poolelt infot enne, kui kujundab oma seisukoha. Nüüd, mida Putin sai teada Donald Trumpi visiidist Pekingisse? On ilmne, et Kreml analüüsis Trumpi ja Xi Jinpingi Pekingi tippkohtumist ning tegi järeldused. Esimene järeldus. Trump andis Taiwani küsimuses järele. Vähemalt pretooriliselt, kuid siiski järele andis. Trump ütles selgelt, et USA ei hakka Taiwani pärast sõdima ja ta pidurdas suure sõjaliste tarnete paketi Taiwanile $14 miljardi eest. See on väga tugev signaal. Teiseks, USA tühistas osa kiipide piirangutest.
me rääkisime sellest. 3. Trump lahkus ilma Hiinalt saadud konkreetsete kohustusteta ei Iraani, kaubandusleppe ega Ukraina osas. Putini jaoks tähendab see, et Xi Jinping mängis Donald Trumpi üle. Hiina sai järeleandmisi, vastutasuks midagi tõsist lubamata. Ja nüüd sõidab Putin Xi Jinpingile külla, mehe juurde, kes just näitas, kuidas Washingtoniga kaubelda. Ja täna avaldab Axios Trumpi nõuniku võtmelise tsitaadi. Tsitaat. See reis annab märku, et USA ei ole majanduslikult valmis. Aga probleem on selles, et me ei saa praegu kuidagi majanduslikult valmis olla. See on signaal sellest, et ameeriklased ei ole valmis vastasseisuks Hiinaga, kui ta aru ei saanud. Need on Ameerika presidendi nõunikud, kes räägivad oma riigi nõrkusest. Ja Putin loeb seda. Järeldused. Mis veelgi olulisem, tegelik sõjaline olukord rindel, millega Putin sõidab Pekingisse. Tundub, et ta muidugi tahaks sõita sinna jõupositsioonilt. Seetõttu üritas ta enne visiiti Ukrainat massiivselt rünnata. Aga vaatame andmeid. Esimest korda üle pika aja vabastas Ukraina kuu jooksul rohkem territooriumi, kui Venemaa vallutas. Esimest korda alates 2023 aastast, kujutage ette. Ja siin on Ukraina kaitseminister Fjodorov teatas. Tsitaat. Me hävitasime aprillis ja märtsis 35 000 venelast. Venemaal ei jätku jõudu pealetungi operatsioonide jätkamiseks. Ukraina armee kurnab venelasi. Ja minu jaoks isiklikult kinnitab autoriteetne sõjauuringute instituut, et Venemaa kaotas aprillis puhtalt territooriume. On ilmne, et pärast läbikukkumisi rindel kompenseerib Venemaa seda massiivsete õhulöökidega Ukraina taristu ja tsiviillinnade pihta. Aga nagu te aru saate, ei vii ükski löök Kiievi või Harkivi pihta Venemaad sügiseks Donetski oblasti hõivamisele lähemale. Just seda Putin oma kindralitele lubas, või vastupidi, kindralid lubasid selle Putinile. Me arutasime ka seda, et sügiseks tahavad nad Donbassi vallutada. Miks on Putinil just praegu vaja Pekingisse sõita? Vastus on otsene, et mitte lasta Donald Trumpil ja Xi Jinpingil omavahel ilma temata kokkuleppele jõuda. Kui Ameerika president Pekingis rääkis rahust, Iraanist ja Ukrainast, oli Venemaa justkui kõrvale jäetud. See tähendab, et Vladimir Putin sai ainult kaugelt jälgida, mis seal toimub. Millest maailma vägevad üldse seal räägivad? Aga nüüd sõidab Vladimir Putin sinna, et proovida see kõrvalejätmine lõpetada. Ja veenduda, et Hiina ei hakka tõesti Venemaad survestama Donald Trumpi huvides. Nüüd ametlikud visiidi üksikasjad, mille Kreml ise avalikustas. See tähendab, et Vladimir Putin saabub Pekingisse 19.–20. mail. Visiit on pühendatud 2001 aasta Hiina ja Venemaa sõpruslepingu 25. aastapäevale. Vladimir Putin ja Xi Jinping vahetavad arvamusi peamiste rahvusvaheliste ja regionaalsete küsimuste üle ning allkirjastavad ühise deklaratsiooni läbirääkimiste tulemuste põhjal. Lisaks kohtumisele Xi Jinpingiga peab Vladimir Putin majandus- ja kaubanduskoostöö teemal läbirääkimisi Hiina riiginõukogu peaministri Li Qiangiga. Ja siin ongi peamine, just see ühine deklaratsioon. Ja see toimub täpselt 5 päeva pärast seda, kui Donald Trump lahkus Pekingist ilma ühegi allkirjastatud dokumendita Ukraina ja Iraani teemal. Neil oli seal kaubandusleping Boeingu lennukite tarnimiseks, leping Nvidia videokaartide kohta ja kõik. Rohkem midagi ei olnud. Donald Trump ei jõudnud kokkuleppele, aga Vladimir Putin tuleb ja kirjutab alla mingile dokumendile. Jällegi, sümboolses mõttes tähendab see midagi. Pole kindel, et see viib Hiina poolt mingite reaalsemate sammudeni, aga see on sümboolne samm. Siin ma ise tarbutama ei hakka. Ma tsiteerin Georgetowni ülikooli professori Dennis Wilderi sõnu. Ta on ka endine Ameerika luureohvitser. Ta ütleb järgmist. Võib-olla võiks üheks Trumpi ja Xi Jinpingi tippkohtumise tulemuseks olla see, et Hiina vähendab oma toetust Venemaa sõjalistele pingutustele Ukrainas. Just sellepärast lendabki Putin Pekingisse, lihtsalt selleks, et kontrollida, kas see pole juhtunud ja veenduda, et Peking jääb Moskva poolele. Omakorda on Peking kõik sõja aastad eitanud relvade ja sõjaliste komponentide andmist Moskvasse selle kaitsetööstuse jaoks, süüdistades lääneriike konflikti pikendamises Ukraina relvastamise kaudu. See on nende ametlik seisukoht. Aga tegelikult ei pea olema suur ekspert, et mõista, et Hiina siiski aitab. Ja Putin lendab taas arutama, kas need tarned ikka jätkuvad või mitte. Ja veel üks kontekst, mis on oluline selle tulevase kohtumise mõistmiseks.
Tuletan meelde, et Hiina kohustas varem oma ettevõtteid mitte järgima USA sanktsioone Iraani nafta suhtes. Ja võttis vastu Iraani välisministri Abbas Araghchi. See tähendab, et Hiina ei kuula juba niigi Washingtoni Iraani küsimuses. Putin ei lähe sinna palvega, ta läheb sisuliselt liitlase juurde, kes juba de facto saboteerib Ameerika sanktsioonipoliitikat. Ja pange tähele, Hiina kutsus demonstratiivselt üles Ameerika sanktsioonidest mitte hoolima, kui Trump ei maininud seda Xi Jinpingiga kohtumisel isegi sõnagavi. Ja mind ei üllataks, kui Vladimir Putin ja Xi Jinping teeksid mingi avalduse Donald Trumpi aadressil. Ja lõpetan selle saate Financial Timesi tsitaadiga. Sest Financial Times, tuletan meelde, kirjutas sel nädalal rahukokkulepet Ukraina kohta. Kindlasti ei tule selle aasta lõpuni. Putin ütles Trumpile, et vallutab Donbassi sügiseks ja lendab Pekingisse, et kokku leppida, et Xi Jinping aitaks tal seda saavutada või vähemalt ei segaks. Kui kõik räägivad Hiina konstruktiivsest rollist, sõidab Putin kinnistama vastupidist. Mingit Hiina rolli Ukraina kasuks ei tule. Siin panen 3 punkti. Teie arvamus, teie järeldused. Nagu tavaliselt kirjutage kommentaarides selle episoodi all. Tellige kanal, vajutage kellukesele. See on väga oluline, et saaksite teavitusi ega jääks uutest saadetest ilma. Ja liituge minu Telegrami kanaliga, Petši News. Link sellele on selle video kirjelduses. Kui soovite selle YouTube'i kanali tööd toetada, saate seda teha tehes annetuse ükskõik millise lingi või rekvisiitide kaudu, mis on selle video kirjelduses. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head!